माइंड एंड बॉडी कोऑर्डिनेशन वर्कआउट हम क्या होल दिल्ली एनसीआर दिस इज द ओनली जिम व्हिच हैज पिलाटेस स्टूडियो. Hi, हेलो. how are you? Good. So, what is your name और आप यहाँ पे कौन से इंस्ट्रक्टर हो? So basically my name is Mahima Jain and I am the Pilates instructor at Ministry of Fitness. Ministry of Fitness. हाँ जी. Okay. तो मैंने ये सुना है कि Ministry of Fitness this is the only gym जहाँ पे हमारे को पिलाटेस स्टूडियो मिलता है. Absolutely, yes. Right. Yes. Okay, so It's what- like the whole Delhi NCR, this is the only gym which has Pilates studio. Like exclusively. like in Delhi NCR we have like lakhs of gym. Yeah. और सिर्फ this is the only one जहाँ पे पिलाटेस स्टूडियो Exactly. है. This is the only Right. gym where you will find Pilates studio and gym as well. Okay. So, what is Pilates? So Pilates is basically mind and body coordination workout. हम क्या करते हैं जब हम कोई भी वर्कआउट करते हैं हम अपने माइंड के साथ साथ अपनी बॉडी को भी इस्तेमाल करते हैं. For example, if we are doing any kind of exercise, we really need to put our mind, concentrate and then do the workout because there are a lot of variations with that. Okay. So ये जो हमारे सामने जो आपका ये इक्विपमेंट दिख रहा है ये, right? हाँ So जी. what is this equipment? So this equipment is called reformer. Okay. And here we can do any kind of exercise from head to toe, which includes the core stability, core engagement. So this is how we use this machine. जनरली मैंने ये इक्विपमेंट देखा है कि जब हम स्टार्स को सेलिब्रिटीज को फॉलो करते हैं तो आई हैव सीन लाइक ऑल द सेलिब्रिटीज लाइक इसी पे अपना लाइक फ्लेक्सिबिलिटी मोबिलिटी वो सारे वर्कआउट्स करके अपने आप को फिट रख रहे होते हैं. Exactly, सही. तो दिस इज दैट इम्पोर्टेंट. Yeah, because it actually helps in strengthening your muscles and flexibility, balance, agility, flow. Lot of things at one go we do it. सो आप मुझे बता सकते हो कि इस इक्विपमेंट को हम कैसे यूज करते हैं? Yeah, sure. So यहाँ पे बहुत सारे springs होते हैं according to the variation. So these are the springs. ओके. So accordingly we use the springs. So this is like level 1, level 2, level 3. So now I'll be showing you level 1 exercise. So this is the foot bar. Okay. Okay. So we come on the reformer. I'll show you plank. So you take your one leg, stabilize your pelvis and your core, and you take your another leg on the shoulder rest and you press the machine back and hold. So from plank we go to pike. So here your knees has to be straight and your body has to go in one line. Okay? You Okay. breathe, you inhale and then you slowly come up. When you exert pressure, you exhale. And तो इसके हमारे को क्या क्या फायदे मिलते हैं जो आप हमें जो वर्कआउट दिखा रहे हो? so basically this is core strengthening where Okay. we are using the whole body at one go. My arm is on the foot bar, my legs are on the shoulder rest and my core is on in one line. Okay. So this is basically core strengthening exercise. तो जो भी आपने हमें कोर स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइज बताई है इसके अलावा भी हम इसमें कोई और एक्सरसाइज Yes, we have lot of, basically this is strap. So we use it in our hand and our legs both. If you want, I can demonstrate you right या श्योर बिकॉज दिस इज द ओनली जिम जहाँ पे स्टूडियो है एंड आई रियली वांट कि मतलब सब लोग देखें कि हाउ व्हाई दिस स्टूडियो इज सो मच इम्पोर्टेंट लाइक Yeah. कितना जरूरी So है these ये are the स्टूडियो. strap. So if I'm wearing in my legs, I'm going to press the carriage back, put it in my leg and just tighten it. And then I stabilize my pelvis and take another strap and wear it in another leg and then again I tighten it. Okay. I extend my leg, keep my core engaged and my pelvis stable, and for example I make circles. So when I make circles, I make sure I'm not moving anything apart from my legs. My core is engaged and my pelvis is stabilized and my glutes are not coming up. So here you inhale. The moment you exert pressure, we exhale. I go up, point my toes. The moment I come back, I point it towards the mirror. Again, inhale and exhale. ओके टेल मी वन मोर थिंग ये जो आप कर रहे हो वर्कआउट हाँ जी. ठीक है ये इसका डिफिकल्टी लेवल क्या होता है क्या ये लाइक इसके लिए बहुत प्रैक्टिस करनी पड़ती है या ये बहुत जल्दी हम सीख जाते हैं? It depends body to body, of course. Like I have been practicing since a long, so yeah. सपोज And- फॉर एन एग्जांपल मेरे हैमस्ट्रिंग बहुत स्टिफ है
ठीक है, मेरे लेग्स So बहुत this stiff will है। really help Yeah. you to strengthen your hamstring. ओके, Yeah. तो जनरली कोई नया आता है क्लाइंट आपके पास या So मेंबर आता basically है? जब कोई नया आता है तो basically वो हिलता है ऐसे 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 ऐसे. ओके, So because the person's pelvis is not stabilized. Okay. So people are scared because we are in the air right now just with the strap. So somebody can lose, and they can just fall off. Suppose for example, अगर stabilize नहीं है आपका core या pelvis, a person may just slip out of this strap. ओके, So the person has to keep his pelvis and his core stabilized throughout so that he is not wavering from one to another angle. And slowly I bend my knees and take out the strap. तो ये जो इक्विपमेंट है इसके अलावा भी हम इसमें कुछ वर्कआउट कर सकते हैं या Yeah, we सिर्फ can do हम core सिर्फ ये दो workout. वर्कआउट? ओके, There are a lot of variations, lot of workout. so आप मुझे बताओ कि हाउ मेनी वेरिएशंस आर देयर इन दिस इक्विपमेंट? Lot of variations. Like we have suppose Approximately, I can say, if I can say that there are 50 variations or 100 variations. it depends. Like we have a lot of equipments like magic circle, medicine ball. Okay. So I can show you like a variation in magic circle. So you have to hold this for me. One Okay. second. एंड इन बिटवीन जब तक आप ये करते हो तो आप ये बताओ कि आप सेलिब्रिटी ट्रेनर भी हो, Yeah. तो कौन कौन से सेलिब्रिटी को आप ट्रेन करते So हो? I was working under Yasmin Okay. in Mumbai earlier, and then I was Who? Yasmin who? Karachi wala. Yasmin Karachi वाला, right? Yeah. Yeah. So I trained myself under her through Balance Body USA, and I did 5. That was Reformer, Chair, Cadillac, Motor, and Reformer 2. So So these are the things I've done from her, and there are a lot others also like Bodhi. Then we have Chair 2. So there are a lot of variations again with the machine also. So I'm just qualified in 5. okay, so you are a celebrity trainer, ठीक है? जैसे हमें जिम ने बताया, तो आपने ये वाला जिम क्यों चूज करा? Like why Ministry of Just Fitness? like I'll get it. आपका आंसर इसके बाद देना है, तब तक आप मुझे अभी ये बता दो पहले कैसे यूज करते So now I place the magic circle and I press my leg. So here again my core is engaged and my pelvis is stabilized. The moment I go up, I give a pulse now. So 1, 2, 3, 4, 5. I come down, again I give a pulse. 1, 2, 3, 4, 5. हो? तो इससे हमारा क्या स्ट्रेंथ So है? basically this helps in toning your inner thigh muscle. Okay. So now I'm in like 90-degree position. The moment I exert pressure, I'm going to exhale and then again pulse. 2, 3, 4, 5. अच्छा, तो ये बताओ सिर्फ ये लाइक गर्ल्स के लिए होता है कि बॉयज भी कर सकते हैं, जेंट्स भी कर सकते हैं, और कौन कौन सी एज के लोग कर सकते हैं? Anybody can do. Till the time your spine is young, any age group can do. And Okay. this actually helps in keeping your spine young. ठीक है, और अगर किसी के लाइक लोअर बैक में प्रॉब्लम हो, पेन हो, क्या वो ये कर सकता है? और उसके लिए जरूरी है ये? Definitely. It's a kind of rehab उसके actually. यूजफुल है उसके लिए? Yeah. ओके, We strengthen the muscles. Those who have issues in back or shoulder, anything, there is a lot of exercise where we can strengthen the muscles. तो कितनी एज तक के लोग जा सकते हैं और कितनी एज से लोग स्टार्ट कर सकते हैं? Any age group till the time your spine is young. और ये टाइम लिमिट क्या होती है कि स्पाइन हमारी यंग रहे? जैसे कि आप physical activity कर सकते हो कोई भी, like your spine is not bent towards the Okay, ground. see if I am 55-year-old guy, Yes, yes, definitely. old man, so हम कर सकते Definitely. हैं. So the person who introduced Pilates was a man, and his name was Joseph Pilates, and it was in the 1920 started doing Pilates. Okay, so what is the difference between this equipment Pilates? What is this called? Reformer. Right? Reformer Pilates or mat Pilates? So basically, mat Pilates is what we do on the mat. We don't have machine, we don't have the spring, and this is basically supported. That is, mat is unsupported. Okay. So it's like you're just working out on your body. So which Body is work, whole body which is workout. more useful? Both are useful. Okay. So level 1 is mat, level 2 is reformer, Reformer. level 3 is reformer 2, chair, Cadillac, motor, then it goes on and on. Okay, so we have reformer in this gym. तो Yeah. reformer 2 इसके ऊपर level वाले भी So आते we हैं. have, yeah, there's the जो tower लगा है वहाँ पे, we will put a Cadillac here. So the moment we remove this and we put a
there's a machine which is like inbuilt, so you can remove this and you can put the Cadillac machine. So you have all the accessories, right? Right now we just have Reformer, but Okay. we're going to introduce in few months. ओके जैसे Yeah. जैसे से लोग इस पे करना सीख जाते हैं तो आप Definitely. लेवल 2 लेवल 3 डाल सकते हो Definitely, yes. राइट राइट सो और क्या क्या है हमारे पास इस स्टूडियो के अंदर So we have Reformer, we have spine corrector as well. So Okay. I'll just show you the spine corrector. ओके मैं आपके लिए ये स्पाइन करेक्टर वहां ले आता हूं उठा के ओके सो मैंने भी ये स्पाइन करेक्टर आई डोंट थिंक सो कि मैंने किसी जिम में देखा होगा अभी तक आई बीन टू लाइक मोर देन 500 जिम्स एंड लाइक मैंने स्पाइन करेक्टर किसी भी जिम में नहीं देखा है तो व्हाट इज दिस स्पाइन करेक्टर So basically, we sit like this. So now we have the handle here, and we have the springs with the straps. So I'll just show you the basic one. So suppose I want to do core on this. So I take my one leg on tabletop, another leg on tabletop, extend, and then I can just do any exercise. So here my back is supported, and I'm walking out. So ओके तो बेसिकली ये हमारी स्पाइन को सपोर्ट दे रहा है yes, Okay, yes, ठीक है। absolutely. ठीक है तो ये सिर्फ स्पाइन के लिए वर्क करता है और भी किसी बॉडी we can बॉडी do- पार्ट के लिए वर्क करता है लाइक हमारे शोल्डर्स राउंडेड शोल्डर्स होते हैं Shoulders, arms, legs, everything. So we have this. This is the extension version. So where we have the springs and the straps. ओके तो हमारे पास इस स्टूडियो में और क्या क्या है जो हम यूज कर सकते हैं So now we have the accessories like balls, ओके and we have this. This is called. व्हाट इज दिस So this is the accessories. This is the box which can be used as short box. ओके And the moment we turn it, it becomes to a long box. ओके So now, for example, I can show you an exercise on this. I place my body here, keep my chest out. I activate my glutes, my hamstrings, and my calf muscles. I keep my arms here. So inhale, engage your core, press the carriage back, keep your arms straight, elbow, and just lift your head, chest, and shoulder. This exercise is basically back stretch, which really helps to improve your back posture. Inhale. And posture as well as strength right yeah, strength, of course. okay yeah And exhale. So here your legs have to be activated throughout. And then I bend my elbows and come back to the starting position. राइट तो मेरा लास्ट क्वेश्चन आपसे ये था व्हाई मिनिस्ट्री ऑफ फिटनेस So sir, as you told earlier that none of the gym has this Pilates studio with gym. So this was like the most luxury gym made in Noida, sector 136, which is like 15,000 square feet. And this is the reason- and I guess this is the only luxurious gym, Exactly. the biggest gym जहाँ पे In Delhi NCR. हमारे पास पिलाटेस स्टूडियो है. Exactly, sir. Okay. So that is the only reason I'm here, and I love being here. Okay, thank you, Thank you, thank you sir. so much. आपने ये सारी चीजें एक्सप्लेन करने के लिए. And this really helps like lot of people जो नोएडा के हों या बाहर के लोग हों और जो यहाँ पे आके वर्कआउट कर सकते हैं. प्लस मैं चाहता हूँ कि काफी सारे जो जिम्स हैं वो लाइक दिल्ली में हो गए, गुड़गांव में हो गए, वो अपने जगह पे पिलाटेस स्टूडियो जरूर लगाएं. बिकॉज मुंबई में हम बहुत सारे जिम्स में पिलाटेस स्टूडियोज देखते Yes, sir, हैं, बट दिल्ली एनसीआर में दिस इज द ओनली जिम. People are not aware of Pilates right now, so we make sure that we actually aware people around us that there's a exercise called Pilates, which really helps to strengthen your muscles, your core stability, and everything, flexibility. And I really want कि Ministry of Fitness एक ब्रांड एम्बेसडर बने पिलाटेस. Definitely, and we should open more. Exactly. More Ministry of Fitness. Yeah. Plus वो अपनी चीजों को और जगह पे भेजे ताकि वो अपने जिम्स में पिलाटेस स्टूडियो खोले तो सबके लिए अच्छा होगा, है ना? Yeah. एक जिम से स्टार्ट हो रहा है, मैं चाहता हूँ कि सब जिम्स में जाएं और सब जिम्स के लिए अच्छा हो. एक्चुअली में ये बहुत ही यूजफुल चीज है. Definitely, sir. It is very, very useful and very helpful. ऐसे भी लोग कि आज के टाइम में लोग ज्यादा बैठने वाला काम करते हैं, लाइक कंप्यूटर पे बैठते हैं तो ऐसे बैठते हैं, फोन Exactly. देखते हैं तो ऐसे देखते हैं, कोई भी काम करते हैं, खाना खाते हैं तो भी उनका शरीर नीचे होता है, ठीक है, चलते हुए भी लाइक फोन देखते हैं, नीचे नीचे चलते रहते हैं. Absolutely, sir. This is actually very useful. उन सब Very, के लिए very. posture- Basically, it हाँ. helps you to like improve your body posture,
and body correction as well. And this is how it's useful, and everybody should do it. They should like put it in their daily regime. आपके हिसाब से कितने परसेंटेज लोग होंगे? मेरे हिसाब से 99% लोग posture correct, किसी का posture correct ही नहीं है। नहीं है, सब खराब posture में फंस जाते हैं। 99.99% लोग हैं। Absolutely, Right? sir. So thank you so much। आपने बहुत कुछ समझाया इसके बारे में। Anytime, और, sir. I Most think welcome. देखना चाहिए और ये studio खोलनी चाहिए। Definitely Ministry of Fitness में आऊँ, guys। Ministry of Fitness is the most luxurious gym in Noida and one of the best gym in Delhi. In fact, one of the best gym of India. Thank you. Definitely, sir. Thank you. Take care.